Nijang Karbi Longri Abirta Hamren constituency along telehora dolong kapatang tedet pena jok radatum kisung kiponang apong citong nang koklo. Muthade subcenter hem ningkan hini chok deta patang tedet si pangramsu. Hills People Cultural Forum atung KSA Lamding Road asa hemalong pirang kiamai kidopon. Aprangsi birta kilang rado anaphan kardom pajelo kardom nona daba birta longpen ujang tirangpi non arju ikha birta ang tonpen. Nijang Karbi Longri Abirta Hamren constituency along telehora dolong kapatang tedet pena jok radatum kisung kiponang apong citong nang kok. Lapen labang so dolong kitang tedet pena jok apran kedam nang atum ta dulu. Lason taksi pai ni pai inkoira hiniarni alom Soviet arwe ke jangpen labang so telehora dolong along langkang lung parai harai ka ceparun akisung ta cetong ponangkok. Lapen labang so along BJP mass joining amay along team Karbi Long atum ta labang so towar damlong long bonda ke thek ponlong lia sonsi cikrong de. Labangso telehora dolong kikim kirang poning kantrok ando tanglo. Bonta piniar nian tak patang pon tek thilang. BJP tu mai meeting along development claim ulupu. Karbi Long ki cingthur pik lopu ki kaparlin development lopu si Karbi Lojarlia songa mai pu Samson teron pening jipon. Jengkha pen babu teron Karbi Longri Abirta. Labangso noneli karjabla nili kinge telehora langroy labangso ajo dingkui pen ladak dolong de. Ini kan sinar kep lagi so ini bangso dolong kikim manta itan hekti deh lagi Karbi Long termas council itu makan ani bang amang along mai long kaning jepo Karbi Long peace and development kursa development mang laga parlina development dak thega parlina development bupi man lagi tulang thega la itu kidam tang kwani ningkan congress kachari afrang la so din mang dolong do tapi non ba ke congress chari pen non tilawan di nang chilar bomang bomsa tini ba ke la so din bang ke ab batai tin aningkan bang ab barikha le punon jale punon seta arbi ka sab su ki jam lo putang ke dak dolong ka bidara jok tini kachi leng ba ke siksa bang ke dupik lo kasi Karbi Long autonomous council tu chithera kha ni li bang ke non hejong ni likhero ni long si Karbi Long autonomous council atim tu pan itum tuwar ka cross kang lapen kini dongkamu long lada alang litum pen mass joining la so program ki bielong Karbi Long ke dona ki giding atum ta wang khai api pen abang ke labang so alang abang ke alang litum ta par pon vek lo ke long lo ra tu makisu mange sita pinian ta tu me ka bedera son tek long le ta son ben ban si klem magala Karbi Long ra tu magala ke alang litum phan pinrem me piglo la pen pinrem nang kok ku sini ni nasi la puson jong si alang litum Karbi Long ato kan nu kapacing thur ya kam claim piglo polang tu kaning dia stamela main road economic lifeline anta pinian ke towara long mangke dolong abedat tu lage kacing thur bangke lage Karbi Long ke nil lo busi tu mangke punang ko asini pugang tung hello Karbi Long autonomous council kachari pon ke hai tuliram rong hang nang li team la pen ke doan nang li long nang chirap duna tum pen nang tum prabjin pe la so dolong bangke batai Karbia Anglong arara tum la west Karbi Long tum so kachi hela dong kamu kampen keroni la so economic lifeline la so dimano so lang ke thigi pho bangke ning duk me meno la sinang tum prabjin pen la so dolong bang kapetang ye phan nilu tum pen chuning ri padi krim la pen pinia bangke mohet jong nili prang nili keroni ke da ma prang hoda da isi accident du sa kopai ke me ba e bang hinia bang phu tum jengkha nat pen sike bang lo alang tum bangke dak nang parbo mahot gari lang lum chok malang tum bangke lapua thakanat jang chok pen ha beranat si kalward ar luben si la inura muni nang kitep nang ako pai ke mi alang li bang pinya prandam joko lapi lapuson yong si dobong pulutang te plaso tuwara bangke morni si bangke konat ne pen konani tum kan hok kidung ke dunongi mane apran ke dam nang ta tum thegulong wek nang kok ta hai la si non apor ke do hona tum prabjin men so chi patangi pan tum hindan pachini Afran sih ni nang li konat pen pong ne ke bang Nili lapo defense ki bang ke dung nili tum ya bisa program malo lapen si no bang bo lapen non konat ni kapal leji tum liji ke hamren ang si dile lapen non nang li tum to ware bengong la puson ki sunga ti punang lapen tel hora dolong sida me ap phongtin sa lang ki thila puson nang kang lum pen nang li yin pen kupine
ki puji ning hang ahong lo la so tuar panggil lagi non punya kali lo la council panggil lang lagi cok ya ini sih sini la dakarat deng sa mate dak golongan aras kami pan kisung punang lo hasil so na council ka cari la sudah BJP sarkar bangke nilitum rat tu kami kroikre la pen cok se uno bisini tu kendi pon lo sa dak pil hora dolong lo lam se disak la pen BJP amai na hok le dosi tame la CM sita mening je pon Karbi Anglong ke chingchur pik pulopu labang soalam nang li pen ku pisi puji ahong lo lagi ala non Karbi Anglong BJP sarkar Karbi Anglong la so atin la so BJP sarkar tu cipulo Karbi Anglong ke develop lo mate chingchur pik lo seku kita me no hok ka chingchur khailong le badakan chokeli nilitum halapu hamre na pek tame ka chingchur bang no hok ta be kina nang li men je than ji ma Dilimen yen singkimu la pen rong pamong ke kene tangbora Inglong arlok rong rupa long kido arada tum si kachelang ki joy mucho japan government atum pen siding ponsi medical sub center hem kimrang pipondo bonda lahai medical sub center along si kachelang long jikali lahai hem ki kim kerang contractor atum tangka me kethimu nagajok a hem ki kim kerang patang pipon pc bikramno Lason sini jang Karbi Anglong amreng constituency ka parlo mutha dia rongalong sub center ki kim kerang pon ningkan hini aprang penlo labang so hem pini arnianta patang pipon pedera jok pangram sulo labang so medical sub center hem ki kim kerang pon contractor udhir chando phan KEC health and family welfare department atumpen ingsai ponra labang so hem ka patang da prang japhan rongara da tumpen kachuning report Laso hawar arada tum adunga long si chelang pon long po la pen dawai ta imu muni long pon pupusi ning cheparong pon lo. Bonda non puan ta labang so hem kapatang terek penajok rong arada tum pen ning kang samsi chepaklang pon. Jiri kenteng pen rensing teron Karbi Longri Abirta. Deli kipukang tung ke pamula dak ke tumut hade bialong ronga secretary do alang lagi pu sonak thak sene lita la puson thot alam se puduning tung lo non la bang so sub center puthak nan tum la Karbi Longri Abirta atumpen wada perengke bitu tumpen nang ka homri nasanan tu ampan churup pigan lo nasanon la bang so sub center la nan tum nang e phu nan tum ta thek long lo la dak ha sub center nang kim lo pen ning kan hini ke dolo setame la dak kiki ma hem ta petang pon pelang la pen la dak a hem ta tang ta lang pon yong posi la dak ni tum rong tum pen bang ke kwan ne ka che hok ning ka rong theke kisu ke ne setame tibok het pen mit hang rong along se chelang long pon long po pat duwai ima setame dak pen long pon po kwan ne rong ra tum pen tum ning ka rong ka che hok setame ladak kopi ko son lo ne non an ta me ladak ingram tip sene tum thek pon long yu perlu sera me ni tum wang hai he an se ladak cheplang lo athi ladak nang tum arlu lang dam ta me a hem ta tang telang ki kim ta la pen ladak phoroi la pen hayar ka prek du me ana puson se pini cheplang lo la se labang so teng pen ni ladak mut hadebi sorgari gambura bate ladak rong sar pen ligi pudun kang tung ke non ladak council kachari Karbi Anglong tim tu phan labang so sub center hem ni tu phan mesen pen ka pitang pon je phan non council cari bom man kedu aki hai Dr. Tuleram rong hang phan sene labang so sub center puthak ka pitang pon ppm je phan sene tu mot hade rong rat pen bateneli yung pen sene meneli ningri ingtung lo pen Karbi Anglong tim tu phan sene labang so hem ka pitang ppm je phan sene tu mot hade rong rat pen bateneli rong sar hui pen sene me nala tum pirangki abitung atu phan puson sene tu phan chuning ridun labang so hem kontraktor ke bang khai si kontraktor amen la ke odhir tu ko nam ni la amonit ya jiri kendeng amonit bengoli amonit alang li se ladak kontraktor akam claim la labang so hem kim rang pon lo odhir pi ha odhir akur kontraktor amen ko soik lo labang so sub center kim labang so sub center lo nga kontraktor ke la ke alang li bang khai odhir chondo puselang li men la selang li pen se kim rang pon lo sedame peniar ni sedame labang so hem kim kerang pon petang pon thek thalang la selabang so hem kim lo pen pinian ning kan hini an atam lo sedame labang so hem kim kerang pon petang pon thek thalang nani tum so det ponte ko nalo ke so chadang dam ikya ne tum so det ne det polong te ne tum
ladak mut hade pen hal direct jiri kendeng bata keronis ne tum se chelang pon je phan ne tum hadakam sedam bok. Pai ni phai in koira hiniar ni arni gangsam por phai plira achiti mapor malom Hills People Cultural Forum thihek pen HPCF atum pen Karbi Longri song sahem dipulam ding roda long pherang kyamai kedopon labang so pherang kyamai along Karbi Longri song mai phu Thomson rong pipen kaning jepon ki Karbi Anglong along insam jin lapen reng dok reng mi lapen Karbi Anglong along kedo anak khaya tum pen ke long japan mathasi khaing koira preaching room si Hills People Cultural Forum pu sengpon Kedamtang pai ni phai inkoira isiar ni Langkung Habe Memorial Town Hall di Phualong Cultural Solidarity Meet lapen facilitation amai mission pen pachun pon lapen la so amai along khai inkoira plietu methang traditional ke kanchipaklang pon lapen la bangso along aluhiaman pen KECCM Dr. Toliram Ronghang MP Horen Singh Bi Karbi Anglong MLA MEC tum chetong dong si la bangso amai mission pen pachun pon Solidarity Meet and felicitation that's our program at me then follow the program no asitin akhai dance dame along itu mithang cultural dance and perform lot and asitin akhai ta alang itu wang pen so participate about agency akhai tin la so apa na perform no pot itu HPC apa din pen alang itu panchorun pen ini bangke la so dim long itu alwi Manpeng pen chief guest la bangke itu Cheng Honnai Dr. Toliram Ronghang CM Karbi Longri Mas Council alang Fancy Iltum Ahin pen alang chief guest chopapono la so teng pen alang li la so por ang chipi dun thek apod alang li phan la pen team Karbi Anglong alang li long dodun EM stum MPs MP atum MLA atum EM la pen MEC ang pen la kapre tang peace accord long signatory satum il halaso nitum chopateng pe alang itum ke mang pot alang itum hat nitum suri kachoro bilo pen atumi jong CM Dr. Toliram Ronghang ke hai alang li speech long lamcha kipiat teng pen iltum laso alam chalan bangke iltum deng pemelo kamlo alang li HPC apa alang li non kewangji aningkan bab bining ang bong sedame November December ang bong sedame kala petra long sedame cultural meet donanji ko alang kitcha ateng pen laso program alang nang pipilo kulo teng iltum lagi 100% iltum chikon no chikon pen kewangji ani hat dilhi bethe dame lason cultural program biji hala bangke ni te melo si ini laso cultural meet pen Karbi Anglong angkang ki along stame ningkang sam ke wan fi phan itu mungkin stame cara tutuni lagi ningkang sam ke wan lagi joy ki gali sika itu kaddo gawe unitedly non son HPC along akhai tin khai ingloso thoya so ko betin pen sivet Karbi Anglong long ba ke wang jongsi future long pine kisung ba ke na hok dokok kulote lagi Karbi khai kan koivet chok se ko se akhai tin ta responsible ku so keten thek la se HPC long ke thek la sonsi itu manutin sedame la so atim atim han support ni besini hin ben chunung ri pon itu athe Karbi Anglong long ke itum kemang ason dolang sila so kemang long sedame unitedly claim rapid fan ni chunung ri Labangso HPCF laki Ratchari mati majok political party benda kachira bawi puta alang di tumpen than pachini ponthu. The forum, it is non-political and non-profit making, aimed at peace building and strong relationships, thereby maintaining a spirit of universal brotherhood. Respecting each and every cultures of every community. Our ideology is rebuilding peaceful atmosphere in Karbi Anglong, or peace building for peacekeeping in the society. And our motto is fight for unity and peace through culture. And some of our aims and objectives are to bridge up the communication gaps between one community to others
through cultural exchange and other activities from time to time, and to identify and address any issue through peaceful dialogue and democratic means. To give space to all inhabitants of Karbi Anglong, irrespective of caste, creed, and religion. To maintain universal brotherhood, to give mutual respect to one's culture, deliver justice and peace in the society, collect various socio-economic and educational problems of the citizens, discuss any issue and find out a peaceful solution, ignore and totally reject any communal, political party, organization, or any individual which becomes the biggest enemy in the eyes of the HPCF, which are prejudicial to the district as well as the state. To extend unstinted support and cooperation to the district administration in maintaining law and order situation. To support and extend cooperation to any peace-loving individual, political and non-political organization. Pinya Abirta lansi kangton chalo kaduka vita dumithak ni Kardon.